Konta ku bo papiamentu. Hoe het gaat met mijn papiaments? Si. Hopi malu, hopi malu. Kompronde. Si. Pikiño. Un tiki. Un tiki. Si. No comprendo turcos. Ok. Un abeha masha gordo mi a dal den mi bentana. Mi ta tin miedu di bin paden. Hm. Bai hasi bo trabou shon. Ok mi ama ku e kos bin start. Pasando pa ne Primark, pero awe si no. Mi tin mester nada den Primark, dus mi no ta drenta Primark awe. Unda mi ta kansa i pa mi san pa Primark. Mi a pidi e pe trese e di dos fan ariba, e ta hasi mi pendeu. Hopi kalor, ke kosa ke mi ta drai henter dia. Yo mi mete bai ku e kobi mi trese ariba, prome ku mi kuminsa trap son. Ami ta tin van plan di muri awe. Oh shit, I need to go. Oh my God. Bon dia amiga, bon bini back na mi channel. Ta bo amiga Jennifer Ross y mi ta back cu un vlog nobo na Papiamento. Bo men sa, nos ta back for vacation, pero mester sigui ke vlog nan. Awe ta un djarason, si, awe ta un djarason, ando mi ta liber awe, semper mi ta liber djarason. Pero mi ta sinti awe cu echt mi tin cu bay pafó un rato. Mi tin cu bay pafó un rato pasobra mi tin basta dia paden. Fe djasabra ta laatste bia cu mi a sali bay pafó. Dus, mi no sa exact kiko mi ta bai hasi, mi no tin echt nada di bai hasi pafó tampoco. Unico ko ku mi por hasi ta kumpra snacks, pasobra aña nochi mi ta tin gana di kome un snack. Mi a bai den fishidel, bai den mi kashi, anto mi a bin haña sa ku ta ami ta ta e unico snack den e kas aki. Dus, no, mi tin ku, mi tin ku bai wak pari snacks. Anto ya, for de rest mi ta kere mi ta kon bai kana un tiki den stad, bebe un koffie, anto despues Bin kas bek, mi tin par di kos pa hasi na kas aki, pero nos ta deal ku eseinan despues. Mi a traha tambe un vitamina C pa mi mes. Fei na vakansi mi mata, mi mama duna mi un pak, mi ke bai wak ku mi ta haña un par di e bruistabletjes na aki mi mes, pero mi a sinti ku ègt nan a yuda, mi ta tin manera un tosamentu promé ku nos a bai Kòrsou, anto e kòki a ègt yuda pa kit'el. Souiso vitamina semper ta bon pa bo immuunsysteem, dus. E sento tambe come varia natuurlijk, come saludabel tambe ta yuda. So, si bo bebe e vitamina so anto come rotzooi, tampoco ta bay haci nada natuurlijk. Dus ya mi ta cabi bebe con aki pa mi bay dal un baño, drecha, anto pa mi bay kaya, pa mi bay kaya bin bek. An, anto plus ayera mi a drecha moro, pero nos no tin nada pa come cune, dus por ta. Kok ta bai sona hopi funny. Mi ta bai kumpra pari hala of zo na Kentucky of galiña pa nos kome ku e moro. Mm. Un abeha masha gordo mi a dal den mi bentana. Mi ta tin miedu di bin paden. Hmm. Bai hasi bo trabou shon. Hmm. Anyways amiga, duna video aki un thumbs up, subscribe to mi channel. Anto laga nos hasi e dia aki un dia produktivo i tambe fun. Anto laga nos praktika un tiki self care i self love tambe awe. Nos mental health tambe ta important. Si bo ta sinti ku bo tin ku bai pafó, men kon ku ami ta sinti awe, baña, bisti, bai bebe maske ta un kofi amiga. Ok? Laga nos kuminsá ki dia aki. Duna e video aki un thumbs up, subscribe i laga un comment. Laga mi sa kiko mas bo ke mira riba mi channel. Anto. Sorry ku mi ta bin interumpi, interumpi nan ta bisa? Onderbreek e video aki heel eventjes, pero mi tin mester di bo atenshon amiga. Mi mester di bo atenshon pasobra hopi amiga a puntra ki dia ta bai tin un meet and greet na Hulanda of na Europa pa e amiganan di Hulanda slash Europa. Dus, mi no por a laga bosa na kaya, mi tambe a hinka un kos den otro. Dia di 27 di augustus mi mama tin un bus trip pa Duitsland, anto mi a pidi el pa ami di magi tuma 25 stoel. Dus, e ta un bustrip, e ta un meet and greet. E bustrip ta helemaal inclusief breakfast, nos ta bai keiru, bo mester tin sèn si natuurlijk pa bo shop na Duitsland, pero nos tur konosé e bustripjesnan di Duitsland ei. Esunnan di mi mama ta masha gezellig, te sa tin pon kuné aan board, nos ta skucha muziek, papia gezellig, anto den e kaso aki bo ta haña e chèns tambe di meet i greet ku ami. Anto nos tin dos opstapplaats tambe amiga. Bo por stap op na Hellevoetsluis of na Slinge. Na Hellevoetsluis e bus ta sali shet'or, anto na Slinge e bus ta sali och'or en punto. Tur dos ta en punto. Dus sòru pa bo ta no ta lat, pasobra bus ta bai laga bo. Na final nos ta bai tin un goodie bag pa tur e amiganan tambe ku a join, anto e otro hendenan tambe riba e bus natuurlijk. Dus, e busreisje ta kosta 35 euro. Si bo ke ta parti di e meet and greet i e busreisje, bo mester paga promé ku 31 di yüli. Tuma kontakto ku mi via di Instagram òf via di Facebook si bo ta interesá. Hende serio so si, por fabor. No duna mi dolor kabes nan. Ai, dolor kabes ta koe haña, ta koe buska, ok? Pero in ieder geval, si bo ta serio, si bo ke bai, si bo ke shop, Nos ta bai, no, nos ta bai, nos ta bai Essen, nos ta bai e winkelcentrum di Essen, di mes poko, nos ta bai Real, DM, tur e lugarnan great kaminda bo por kumpra kosnan super super affordable. Anto na Real bo por kumpra tambe bibida tambe pa kos pa prijsnan hopi mas barata ku na Hulanda. E ta ègt un dagje uit, bo por hasié tambe manera e boodschapnan ku bo ta bai hasi zaterdag bo ta kombiné ku un dagje uit. Dus, laga mi sa si bo ta interesá via Instagram Messenger òf via di Facebook Messenger. Mester paga prome ku 31 di juli. Anto na final bo ta haña un goodie bag. Breakfast tambe ta inkluí. Dus ja, echt un dia super super leuk. Laga mi sa si bo ta join. Anto lo mi no por warda pa topa bo sa. Pero back to the video! Amiga, yo me acabé baña, crema curpa, hasi mi cara, tur esei, no? Ahora ki mi ta bezig ku mi kabei. Pa mi cara, mi ta kere mi ta hasi algo gewoon simpel, pasobra ta asina calor awor aki ku hopi make-up ku kon e ta bai kansa mi. Wou mi bisa asina anto despues mi ta sali ku cara full glam. Tipi sa mi, pero no, mi ta bai wak mi ta bai hasi ku mi. Ku mi kara. Mi ta bai purba na keep e kos simpel si awe. So it is hot. Ya kaba mi kolo bunito di Kòrsou a kuminsá kita. Komo ta e kos ei? Mi ta nun tiki eens pero ya. Kiko nos ke hasi? Mi ta bai nan ta den twist e siman aki. Mi a laba nan. Ta mi ta ta flor di style nan. Eigenlijk ei mi kier a echt mane style mi kabei. Pero ora mi style mi kabei mi ta hasi nada kuné. Dus mi tin yu mi ta. Twist e con aki hinca nan den peluca anto be done with it. So awor aki mi ta bay keda mane un webu, un bald egg. Nos ta bay haci make. Ok amiga, mi a logra di haña un outfit, mi a keda kla, mi a pone un renchi oreanan tambe, gewoon dos renchi orea di oro. Anto pa mi foundation awe, mi a gewoon mix mi foundation ku un concealer di LA Pro, un un tiki koló, un tiki mas skur, pasobra mi ta traha mi foundation a bira manera hopi kla, pero mi sa ku el a keda manera muchu skur òf no. Anyway, e ta mustra manera ku kos ke ta match riba mi kurpa tòg òf por ta un tiki sukuso, un tiki skur. We'll see. Anyways, mi ta bai kies mi parfum pa awe. Mi ke sa awe mi ke pone esaki, bo sa? La Entre di Givenchy. Hopi dushi cologne ki ta ole. Zal ik het gewoon doen of zal ik iets anders doen? Ta bai mustra un cologne, cologne tiki heavy si pa awe. Of mi hasi esaki? Mmm, sa mi ta hopi dushi. Um, mi ta kere mi ta bai ke esaki, La Entre di Givenchy. Masha dia mi kumba colonia, bo sa? No ku mi tin mester di colonia, pasobra mi tin yen colonia, pero e kos ta echt un hobby. Echt masha dia no son kumba nada. Pero mi ta kere awe ta e dia tampoco. Mi ta kere fin luna. Fin luna, yu fin luna. Anyways, mi ta bai kabi kies mi sirada na, anto mi ta get back ku bo ora mi ta ready. Mi ta bai mustra bo mi outfit tambe. Ki mi a kies pa awe. Pero I like it. No, yo e makeup ta bon. E luz ku mi ta para den dje. Pero anyways, mi kere esaki ta e siradanan pa awe. Den dje orea gewoon dos hoops manera di oro. Esaki ta un tiki mas apart. Um, e kadenanan aki. Anto e armbandnan aki. Den dje dedenan di tur dia. Muñanan. Otro semana mi ta kere mi ta bai yena nan. So, nan a kuminsa krese basta un tiki. Pero anyways, mi ta ready, mi ta ready pa sali kas. Let's go, amiga. Ok, amiga, esaki ta e outfit of the day. Mi tin bisti un shimi blanco di H&M di algun aña pasá, dos of tres aña pasá. Anto mi tin bisti e slòfnan aki di Zara. Kon mi slòfnan ku mi ta bisti bai tur kaminda. Anto, e tasha berde aki di Zara, mi ta bai ku un tote tambe pasobra mi ke bai traha un tiki content pa Instagram Reels. Bo mes sa kada un be ku mi dress up of ku mi ta look un tiki presentabel mi tin ku traha e reels na e momento ei pa mi mes ta mas fácil pasobra si no mi tin ku bai bisti tur dia pa traha reels anto siendo ku mi no ta bai nunka kaminda dus komo ku mi ta nèchi bisti of presentabel awe anto e outfit ta basta leuk mi ta kere pa un hende plus size haña inspiration for di dje mi ta bai probechá traha un reels mesora mi ta kere mi ta bai hasi esei promé kos. Promé ku mi ku e bus bai stad pasobra no tin bia. Ora mi yega stad mi ta bira asina excited kana hasi otro kos kumpra drenta lugá sali drenta lugá sali anto mi ta lubida ku mi ta tin ku traha e reels. Dus business over pleasure or business before pleasure mi ta bai saka e outfit aki promé anto despues nos ta kana bai bòrchi bai ku e bus. So yeah let's go! Anto esaki ta e makeup by the way mi a gusta ku el a keda. Asina ki bo ta mira tiki pa mi um si esaki ta e makeup mi kokolishi scarf um yeah cute hopefully no ta mucho calor pero bamonos ah mi ta bai ku mi journal nan tambe pasobra mi ta kere mi ta bai sinta na un cafecho somewhere por ta bebe un coffee anto ta tin journal um pasobra mi tin basta rato sin journal anto mi tin ku traha riba esei dus. Let's go! Ta echt un bunita dia awe, bo sa amiga? Pero mi ta yegando e locatie kaminda mi ta saka mi reels now. Ta pega banda mi kas. Dus ya, mi ta spera ku un di hopi auto ta pasa of hende ku ta kana anto keda wak ku kos. Aunke ku ya mester deal kuné, bo sa kon? Gotta do what you gotta do si yo no tin content. So, pero mi ta yegando. Anto ta mustra mane mi ta bai ta kla un be un be. Dus, wish me luck. Esaki ta e muraya kaminda mi ta bai shoot. Mi ta bai set up mi kosnan. Tin un hende aki na awa aki. Uy. Tin un hende aki na awa aki. Dus, laga mi hasi lihe kita kos ku fiman. Lo pasa ora bo mes ta shoot bo kos, bo por echt shoot e mane bo ke, bo sa kon? Anto tin bia mane ora mi pidi Benny, ora mi pidi Benny yuda mi, tin bia ta koe fada of net ora en tin gana di para enanan. Dus ja, essential number uno, un tripod, esaki ta un mini tripod, e ta pas den hopi di mi tasnan, anto e ta echt easy, bo sa kon? Tin un señora ta saliendo ku su yu. Ay, awkward. Let's get this content done. Sí, amiga, mi ta kla. That was not too bad. Spera e kona ke sali bon. Pero whatever it is, mi ta work ku loke mi tin. Ok, na mi pack up pa mi get out of here. E laf yo koki ta tin bia ku hende ta echt bai para wa bo mane nunca na mira un hende sa con patria di nan mes ku nan tripod. Bo sa kon? Pero you gotta do what you gotta do, amiga. Tin ku hasi loke bo tin ku hasi. Si no no tin content pa post, bo komo ne? Si bo bai para wai en kos, bo ta keda sin post. Ah, es koki ta bon compact chikitu. En dit ta pas den un tote chiki asina aki. Perfect. We're done. E kos ta un tiki uncomfortable, manera semper, pero mas tanto mi hasié, mas makkelijk e ta bira pa mi. Dus, we're done. Let's go. Just pulled up to the house. Don't feel like getting out. I'ma just lay back and crack this window. I've been doing my best. Taking a moment to rest, feeling stressed out. Give it a good. I put that on God when it gets hard. I stay on my job like no days off, so you can go with the negativity, with that mentality. Jump on jealousy, my bad. Ok, amiga, m'a baha e bus, anto awor cu mi ta en busco di e lugar cu mi ta busca mi casada e nana. No, nos lo mira. Pero ey, dushi dia swa, mi tabata cu mi ruman na telefon tambe awor ey. Catch up. Nan mi a busca e lugar aki, mi ta get back to bo un bes aki. I found it! This is it! Ok amiga, mi ta na Prandeo. Mi a bestel mi koe kome. Mi a bestel con webo, pan, cu ham. Ya, that. Anto con koffie. Pero mi ta wardando mi koe kome, anto lo mi vlog pa bo ora e comida yega. Echt mi ta sinta eynana, ya mi tin e luz cu mi, bo sa con? Pero mi ta sinta dushi kina, mi tin gana di lanta. Ok amiga, m'a finish di come na Prandeo. Si, amiga, m'a caba na Prandeo. Comida ta super super dushi. Mi ta echt recommend si bo ta den Antwerpen. Bai Prandeo pa breakfast, lunch, anto dinner tambe si mi kier sa. Pero mi ta kere mas tanto mane pa lunch, pa breakfast y lunch, perfect spot. Ui. Anto nan menukaart tambe super gevarieerd. Nan tin hopi kos, manera pancakes, pan, salada, everything. Everything. Dus mi ta echt recommend. Mi ta echt pensa ku mi tin ku bai kue tram mesora of ku mi bai den mas un ratu gewoon pa bai. Boso kon? Mi ta kere mi ta bai hasi un ratu di special ku boso toch mi ta bai esta vlog. Dus ta leuk eventjes. Dus dat ta eventjes geleden tambe ku mi a drenta den mas. Dus mi ta kere mi ta bai subi un ratu. Anto despues mi ta bai stad. Oké, mi ama kue kos bin stad. Pasando pa de Primark, pero a ver si no. Mi tin mester nada den Primark, dus mi no ta drenta Primark awe. Unda mi ta cansa y pa mi san pa Primark. Eh, pero aunke e kos ta hopi tempting. Dikon e kos ta tempting pa drenta Primark tur bia ku mi pasa su dilanti? Mi no por kabi komprondé. Pero Zara si mi ta bai awe, Zara. Mi ke bai wak kiko nan tin atrobe. Aunke ku ta dos siman pasá mi a bai, pero mi ta bai Zara. Anto plus mi ke pasa tambe na, unda mas mi ta tin ku pasa? A mi tin ku pasa tambe na un apotek of un kruidvat pa mi wak ku mi ta haña e vitamina C kumpra. Dus ya, esei ta e dos kosnan. Anto despues dje aki mi ta kere mi ta bai wak un koi bebe un kaminda sinta journal. Despues mi ta bai mi kas. Si, tabata leuk. Amiga yo, ma yega cas bek basta rato, ma kita peluca cu tur cos pasobra hopi calor ta haci awe. Nos no ta reclamando, pero ta haci hopi calor si. Como ne? Dus awor aki mi ta bezig ta corta par di fruta. Ma dicidi cu mi no ta bay nunca henter aki. Pasobra ma bay pas par di cos den monkey, anto nan a keda asina leuk. Ku piti no, mi ta bai kumpra niun galiña di monkey, laga mi proba. Boso kon tene mi liña e dianan aki. Si mi ke kome un komida kome hoor, pero ni dje mi no ta dje mi dianan aki, dus pero mi no ta dje mester kuminsá hasi boso komo bon por ta bon ta dje anto bo ta kome fast food tambe no. Dus mi a sinti mi mes hopi bon, anto mi di nan tin mester di kumpra galiña, mi a kumpra par di hala mi mei a spice nan ora mi a yega kas. Anto hinka nan den air fryer. Na e manera ei mi sa ta kiko mi a pone den nan. Bo sa kon? Mas control di e kosnan. Awor mi ta bezig ta korta par di fruta. Paso nos tin un anansa, nos tin nos ta tin un melon tambe, of nos tin un melon tambe. Anto mi ta mira nan kaba kon nan ta bai daña si nan no wòrdu kòrtá. Anto plus mi ta haña manera nos ta kome nan mas fásil ora nan ta kòrtá. Dus esei mi ta bezig ta hasi awor aki. Despues un bek mi ta bai baña mi kurpa pasobra kalor. Mi ta sinti ègt mi mester un baño. Anto e dianan aki mi ta kere mi ta bai baha man tiki ke make-up atrobe pasobra kada bes ku mi pasa man òf hinka mi oordopjes mi uña ta keda na foundation. No, it's it's not, no. Manera ku mi ta soda ei, ta di legu mai e koi foundation ei numa. Nos tin un baki ku por pone aki den. Mi ta bai enkede e baki aki. Anto loke nos gusta ta, nos ta pone um, un tiki honing riba dje, esta dushi amiga. Hopi dushi mes. Anto anansa, salu. Dis un tiki salu bo ta stroi riba dje. Ei, game changing. Bon como strawberry tambe na Jumbo ta tin un actie. Dos baki pa 4 euro. Ma koe un baki prome, despues mi di no, no mi koe mas. Si ta dos baki pa 4 euro, anto un baki tambe ta 4 euro, nos ta koe un baki mas. Pero anyways, esei ta e update. Mi por mustra boso ansi ki mi a kumpra, pero mi ta kere mi ta mustra boso mañan ku Dios ke, pasobra kalor, amiga, kalor. Mi tin smak di bai sinta Pasco, anto mi tin make-up ainda na mi kara, mi no ke pa nan shusha. Pero ma pas dos ko den monkey. Mi ke sinti mi echt un tiki excited pa zomer. Anto lowkey mi ta echt bezig ta skohe paña pa mi bisti na Kòrsou atrobe manera ku ku nos tin fecha of nos no tin fecha pa bolbe bai Kòrsou pero mi ta kon kuminsá manifestá ku nos ta bolbe bai òf fin di aña òf kuminsamentu di aña otro aña. Ok? Souiso mi ke bai Kòrsou atrobe. Echt mi no por acepta mi situacion. Ay. Anyway, yo amigos, mi ta kabi korte con aki. Mi ta papia ku bo ki rato, bon? Ah, by the way, mi bai nunca mi mas. Mi no a bai journal na nunca ve mas, so mi ta tin calor, mi di no, mi ta bai kas. Dus mi ta keda aki rato ora mi baña, mi come. Mi ta gewoon sinta journal na kas aki mes. Tin nada robes ku mi mesa of zo. Pero mi di tin biaha bo sa ku e ta duna bo un un motivation, pero no problem. Bon dia amiga. Ta e siguiente dia mi a kabi lanta. Mi a duna e matanan awa. Mi a traha un koffie pa mi mes. Mi ta van plan di bai traha un planning lihe lihe di e kosnan ku mi tin ku hasi. Mi un to do list di e kosnan ku mi tin ku hasi awe. Mitar di dos mi tin ku kuminsá traha. Anto awor aki tin. Dies or segun mi, si dies or a kabi bati. Loke mi ke hasi awe ta, mi ke, mi tin ku hasi e haul pa e video aki ainda. Mustu pasan ki mi a kumpra ayera, pero mi ke traha un reels tambe di e kosnan ku mi a kumpra na Monkey. Pasobra ta un bon opportunity, ta un bon reels pa traha. Dus, mi tin ku bai baña p'esei, pinta mi kara, drecha. Anke ku mi a bisa mi ke baha manda makeup, pero mi ta keda mas nechi den e reelsnan. Dus mi ta bai hasi esei un bes aki, pero mi ta bai traha un to do list lie lie di e kosnan ku mi tin ku hasi. Mi tin un sopi tambe den fishidèr òf kos pa traha un sopi den un fishidèr ei. Anto awe ta e de laster dia ku mi ta traha promé ku e kosnan daña. Dus mi tin ku hasi esei tambe promé ku mi kuminsá traha. Dus mi tin par di kos di hasi. Dus mi ta bai traha riba mi to do list lie lie prome ku mi drenta baño bai baño derecho keseinan. Ok amiga, mi a kaba ku mi to do list. Awor aki mi ta bai bebe mi kofi. Anto despues mi ta bai baña kuminsá ku mi dia. Pero ora mi tin tur kos riba papel e kos ta mas overzichtelijk pa mi mes. Anto mi sa tambe manera mi tin ku keda kòrda tur kos ku mi ta hasi. Pasobra asta keda kòrda tur kos den bo kabes e ta bira hopi pa e kabes. Bo sa amigs? Serio. Dus ya, ieder geval that's that. Mi ta bai chela un tiki riba mi telefòn, reply tur par di comments. Anto despues mi ta bai baña drecha pa e dia di awe. Ah, mi tin bai kue e fan tambe abou. Mi pidi Ben fe ayera pa trese e fan. E di dos, nos tin dos fan. Un ta keda den skur, un ta keda den nos kamber. Mi a pidi e pa trese e di dos fan ariba. E ta hasi mi pendeu. Pero awor aki ta asina kalor, mi tin mester di un e di dos fan aki riba nan. So ta hopi kalor. Ke cosa ki mi ta draai henter dia. Anto e cosa ki no por ku henter, e no por fangu tur e power di e kalor ku ta hasi. Bo ta komprende? Dus, mi a pidié pa tresele, pero si yo mi mete bai ku e kobi bin trese ariba, prome ku mi kuminsá traha. Pasobra ami ta tin van plan di muri awe. Amiga bai ami ta sende mi ring light pasobra un tempu a sera wak kon wak kon suku ta pafó. Pa manera ta bai tin un storm. Pero mi ta bai mustra bo e outfitjes nan. Mi ta kere e reels ta keda pa un otro dia. Pero mi ta bai mustra bo konan ku mi a kumpra ayera. Uy! E bientu! E bientu! Oh my gosh! Anyways amiga, esaki ta e esaki ta e top, un di e topnan ku mi a kumpra ayera. Hopi leuk, lila. Mi tin un zonnebril lila, manera mi a bisa bo. Mi a bisa bo kaba, in ieder geval, mi tin un zonnebril lila. Anto ègt mi ta ke un outfitje lila leuk pa mi bisti kuné. Dus, e blusa aki e tin un detail akinana, bo por lòs e tambe mare akinan, pero mas e leuk pa mare trae mi karganta asina aki. Anto e ta duna un tiki cleavage, algu leuk, speels, sin hasi di mas. Bo sa kon? Anto e jeans aki tambe ta nobo, esaki ta di cena, no ta di monkey sino, pero mi tin e jeans aki den un washing un tiki mas kla. Anto mi ta ke esun mas kur tambe pero dor ku mi ta bai ku vakansi mi tin laga mi no gasta tur mi sèn na e momento ku mi a kumpra e otro wash. Amiga mi a sera e bentana warda mi. Oh shit I need to go Oh my God Anyways e blusa no ta hasi dimas. Dat is een serieus moment. Ja, asina ki tambe e ta keda leuk si. Not gonna lie, e ta keda leuk asina ki tambe. Pero mai e leuk tambe trae mi garganta, dus bo por bisti e dos op diferente manera. Hopi leuk. Esaki ta un size M, nan no ta tin size mas grandi, mi ta ke un L actually. Pero ora mi a pase, mi di ya e color aki tambe, of e size aki tambe keda mi bon, dus mi a bai pa e M numa. Pero that is it, hopi cute. Ok amiga, akinan nos tin top number dos. E pasa un koko lo bruina Shein hopi mas barata. E ta ta diesinku. Mi ta pone tur e prijsnan riba e scherm by the way. Pero e ta e print aki, blauw, hopi leuk. E ta un crop top tambe, pero bo por bistié den bo jeans of bo por laga echt keda un como un crop top. Pero e crop top look ei no ta echt pa mi, pa mi. Dus. That is it. E tin e ruffles na aki, masha leuk mes. E ta un tiki see through, pero mi tin gewoon un brisial preto boy dje. Anto mi ta haña manera e no ta doing too much. Si bo ta comprende kiko mi ke men. Next up nos tin e shimis aki. E ta un shimis di haak. Masha masha leuk mes. E shimis aki. M'a kumpr'é pensando manera ku mi ta bolbe bai Kòrsou, anto m'a mira mi mes kaba ta kana bai bende e shimis aki. P'esei mi skohe e koló blanku aki na Kòrsou, mi ta haña blanku hopi hopi fresh. Mi no sa kria mi ta bai Kòrsou atrobe, pero m'a kumpr'é anto manifestando ku nos ta bolbe bai. Pero e shimis ta mi di hak dus. Mi tin gewoon un brisier ku un karson di wou pretu boi dje. Ayer mi ta tin manera un biker short chikitu pretu boi mi shimis. El a keda hopi hopi bon, dus mi ta kere asina lo ta un bon manera pa bisti ora mi ta ègt bai bisti pa bai pafó. Pero si bo ta si bo ke bisti algu un tiki mas sexy, bo por bisti tambe djis bo brisier ku bo karson djabou, tambe e ta keda bon. Dus ya, esaki ta e shimi aki. Mi ta haña hopi hopi leuk, anto e zomer aki mi ta kon ròk e. Bo por bisti un fa tambe riba dje. Mi haña komo ke el a keda nèchi. Mi barika tambe, el a camufla mi barika, mi pida barika chiki aki bou tambe hopi bon, dus m'a gust'e. Ok amiga, laatste item, hagel tambe a cuminsa cay, hagel, hagel. Anyways, dus si bo ta tende ta dal den bentana no worry cu nin, pero si e mesun shimis cu mi ta tin bisti awor na blanco, m'a cumpra na berde tambe, m'a pas tur dos, no mi no por a scohe cua mi ta ta gusta mas tanto, pasobra e berde awor aki mi ta yen hopi on trend. E berde ta ègt manera un koló di awor aki. Pasobra kon ku lo mi ègt bisti hopi e zomer aki, pasobra e blanku mi ta hende manera un koló tijdloos. Dus, mi a bai ku tur dos. Esei ta e shimis. Anke ku e berde aki tambe por ta tijdloos, pasobra dor ke no tin manera ègt print, kosnan asina ki nunka no ta ègt bai fei moda. Pero, I love it! I love it. Mañe hopi hopi leuk, hopi cute, mi ta sinti mi hopi bunita. Anto mi ta haña mi dor ku mi a tent un tiki na vakansi, mi ta haña mi kolor bruin ta keda hopi bunita ku e berde aki. Dus ya, esei ta tur e outfitsnan ku mi a kumpra. Mi ta pone prijs di tur kos riba e pantaya pa bo por mira. Anto mi ta bai kita e kosnan aki awor aki pa mi bisti mi paña pa mi bai kuminsá traha un beki. Mi ta kere mi ke drecha e sòpi tambe ainda promé ku mi kuminsá traha. Anto Benny tambe ta na kas, dus mi ta bai puntr'el un beki kiko el a haña di e vakansi pa Kòrsou, komo ku e kamera ta sendé ku tur kos kaba. Bueno, ok amiga, m'a kita mi peluka, m'a kambia, bisti algu un tiki mas komfortabel pa mi traha un bes aki. Anto, akinan nos tin mi frei Benny. Benny, de amigas hebben gevraagd of je zelf kan vertellen wat je van Curaçao vond. Het mag kort en bondig zijn, maar ze willen het van jou zelf horen, want ze vinden dat ik voor jou praat. Wat vond je van Curaçao? Ik vond het heel leuk. Ja? Ik vond het leuk. Eigenlijk sinds we waren geland. De douane was heel vriendelijk en zo. En ik was een beetje op mijn hoede, weet je, na dat filmpje dacht ik van oei, oké. Ah, van Josilvio. Moest je echt namen noemen? Maar ze waren heel vriendelijk. Ook die dame die ons zo zei dat we Waar we die je mochten vroeg gaan als je staan. yu di Kòrsou was Ja. en zo. En de service daar was ook snel, we waren snel buiten. Maar je merkt hetzelfde ook in het land zelf. Ja. Maar je ziet wel dat iedereen daar gewoon, als je iemand langsloopt, zeggen ze je gewoon bon tarde, bon, bon dia of zo. Like, iedereen is echt overal vriendelijk. Dus dat vond ik wel echt opvallen. Klein Curaçao vond ik heel leuk. Ja, denk ik. Klein Curaçao Waarom? vond ik heel leuk. Het was like an adventure. Ja. An adventure, like zo langs de kust varen. Kijk, weet je wat je altijd in de, op tv ziet? Dat je met visjes en schildpadden kan gaan zwemmen. Ja, mensen hebben gezegd dat je aan, bij bepaalde beaches daar ook gewoon kan gaan doen. Ja. Ik heb ze nog niet gezien. Ja. Het enige waar ik echt schildpadden heb gezien, Was Klein Curaçao. was Klein Curaçao. Pampas. Ja. Het ding is, je bent natuurlijk ook niet naar alle stranden geweest. En ja, de stranden waar wij zijn geweest was dat natuurlijk niet het geval. Dus Maar is het dat je ook een beetje afgelegen moet gaan zwemmen? Niet per se, maar bijvoorbeeld die ene strand waar we dus waren gaan zwemmen bij Westpunt. Ja. Of bij Blueview, whatever, daaronder. Een paar, ja, Meters meters verder? verder, daar kan je dus wel met schildpadden zwemmen. Oké. Dus ja, maar dat is gewoon iets voor de volgende keer, want... En die Blue Room zou ik ook graag willen zien. Ja. Ja. Ja, het Dat is genoeg nog voor de volgende keer. Ja, dus dat is wel, vind, dat vind ik wel leuk. Want het zou wel minder zijn als we echt alles hadden gedaan. Maar nu heb ik nog steeds het gevoel van... There's more to go back for. Ja. Ja. Weet je? En sowieso ga ik weer naar, zou ik weer naar Klein Curaçao willen. Oh, toch wel? Ja, ja, Ja? ja, Oké. ja. Het was wel echt leuk. En De de sfeer was echt Bluefin leuk. Charters was de echt recomendatie. Ja. Ik denk dat we onbewust heel veel spareribs hebben gegeten. Ja. We had a lot. En pas later zijn we, toen we het door hadden, Oh, this is a lot. Ja, zijn we een beetje anders gaan eten. E kos ta na kas, nos no ta No. kome karni kòrá ni um, karni porko dje tantu ei. Anto na vakantie nos a echt habuza un tiki. Ik zeg gewoon van, we did a little too much. Ja. Normaal thuis eten we eigenlijk geen rood vlees. En ook niet echt varkensvlees. Ja. Vooral varkensvlees niet echt. Ja, ja de food. Plaza Bieu was lekker en zo. We zijn daar ook een paar keer gegaan. Hoeveel keer? zijn we Twee keer. gegaan? Twee keer, ja. Ja. Dat eten van daar zelf vond ik ook lekker, weet je. Behalve dat toeristische, vond ik dat ik vond die moro lekker. Die stoba vond ik ook lekker. En die leguanensoep vond ik lekker. Maar bijvoorbeeld die stoba vond ik, zou ik wel misschien één keer per week, dus elke week misschien, of 3, 4 keer per maand, zou ik dat wel eten. Die red snapper vond ik ook lekker. Ja, oh my god, dat was echt mijn favoriet. Ja. En waar nog meer? Ribs Factory hebben we gegeten. Ja, Ribs Factory was ook. Ja, en die echt ene lekker. waar we met Dinora en John waren. En met Fugata. Melati en zo. Fugata. Dat was ook Ja, heerlijk. Dat was ook heerlijk. Wat nog meer? Ik vind vooral ook de side dishes, dus de dingen die je erbij kan Ja, die nemen. van scampi's. Ja, man. Dat soort, Oh. was het krab? Krabsalade, Ja. krabsalade. Ja. En dan had je zo funchi fries erbij. Ja, Oh, ja, dat was... Dat was so good. Ja. Ja, het appartement, wat vond je daarvan? Het appartement was heel leuk. Ja, Het was hè? heel leuk, ja. Het was echt mooi onderhouden. Ja. Het was mooi onderhouden. En ook die service, dat je je kleren kan wassen en zo. Je hebt alles tot je beschikking, dus dat was echt wel heel tof om ook te hebben. En een heel huiselijk gevoel. Ja, Ja. ja. je hebt wel het gevoel dat je thuis bent. Ja. Ja, de prijzen. Wat vond je van de prijzen? Of heb je er niet zoveel van gemerkt? Prijs waren de prijzen, hè? Ja, was het duur? Was het niet duur? Dat vond ik niet duur. Ja. Dat vond ik niet duur. Oké, dat vond ik ook niet. En ja, al bij al. Voordat je naar Curaçao ging... Had ik wel een ander beeld. Ja? Ja. Ja. En in wat voor opzichten? Sowieso dacht ik dat die guys op de airports veel serieuzer zouden zijn. Weet je? Maar toen ik daar eenmaal was, zag ik van, dat het echt meeviel. Maar voordat je naar Curaçao ging, wou je altijd al daar wonen en dit en dat. Je had er een bepaald beeld van. Ja. Hoe vind je dat dat matcht met wat je al eerder dacht, of toch niet? Het was boven mijn verwachting. Boven verwachting? Ja. Oké. Oh, that's good. Well, there you have it. Esei ta loke Benny ta pensa di Curaçao. Bisa mes boca. Sa mira como no ta gaña. Tu como bisa da verdad. Anto ja. That's what you thought of Curaçao, right? Hey, liever ruimen jullie die straten op hoor. Ja. Gooi geen dingen uit je ramen meer. Ja. Loke mi ta bisa di mi recap. Is echt zonde. Ja. Is echt zonde. Ja. Stop die bent kost riba kaya. Stop die bent Het is zo zonde. Was ook al, het kost echt zonde. Curaçao die hoop ik kost bonita, dus we need to work on that. En to plus, orbo wak mane tu schildpad nan quanto pisca bonita nos ting, en to sabiendo mane ko opi juju nan te end up ding awa. We need to stop, okay? We need to stop. Nou, nou, nou. Is dit dat de único kost? Dat was my only thing. Wat ik vond van, dat kan beter. Maar ik heb het pas gemerkt toen jij het zei. Echt? Ja, ja, ja. Ah, oké. Maar verder is het wel een topland. Ja. Ik vind het echt geweldig. Hè. Oké. Wat vond je van Sambil? Sambil vond ik leuk. Ja? Ja. Ja. Not to shop or anything, so dat die compre nana. Pero Sambil is a vibe. Is a vibe. A food court. Oké? Ja, man. Ja. Ja, het is echt... Dat is een top, man. Voor pa Curaçao? Ja. Zeker. Zeker. En toen conta com o papiamento. Wanneer ik papiaments ga praten? Conta com o papiamento. Hoe het gaat met mijn papiaments? Sim. Hopi malu. Hopi malu. Bota comprende mas? Si. Si? Si, si. Si, si, si. Ah, oké. Pero papia está moeilijk. Ja. Si. Pero ora bota de een conversación. Als er een conversación is, comprende, Si. Piquinho. Un tiki. Un tiki. Si. No comprendo turcos. Oké. Oké, dankie Benny, dankie. De nada. amiga. Mi sopi ta kla. Mi ta trahando tambe kaba aki. Mi tin mester pa di make-up di Sephora. Awor mi di por ta ami ku mi ruman por bai Parijs. Mira aki. Ora mi wak e prijsnan dje hotel mi ta mira boso kiko. Laga numa. Mi ta bai gewoon bestel e make-up nan online. Pero ta jammer bo sa dikon hotelnan ta kar asina. Ta kiko ta pasando? Nan ta habusa e awa aki ku corona ta yega na su final. Oké, amiga, mi a kaba ku mi shift. Awor mi ta bezig pa sluit af. Anto pa mi bai baña, laba mi cara, kita make-up, anto drecha pa mi bai drumi. Mañan ku Dios ke, mi tin ku bai kantor. Pasobra mi manager a manda un mail pa mi, bisa mi ku mañan mi tin ku bin kantor pa un meeting. Nos tin werkoverleg pero na kantor mañan. Eigenlijk mi no ta planea di bai nos soort di kantor mañan, pero si mi ke baña semper mi paga mi kas mi ta mi ta bai. Dus Mi ta bai baña awaki, kita mi makeup kesina anto pa mi drecha pa mi bai drumi. Ok amiga, mi a caba di skibi den mi journalnan. Ah, mi ta pone tur e promptnan ku mi a usa riba e pantaya pa bo tambe por usa nan si bo ta interesá. Mi ta bebiendo e té aki, e Sleepy Time tea aki di Celestial. E mi ta bezig ta bebe. Mi ta bai kai bebe mi té, anto mi ta kere pa mi drumi un tiki. Mi ta bai chela un tiki asina riba mi telefòn. Anto despues ta ora pa drumi, pasobra mañana mi ke lanta un tiki trempan. Mi ke firma un dia den mi bida na ingles, den kual mi ta bai trabou keseinan. Mi ta kere mi ta bai sera e video aki nanan. Mi ta spera bo a enjoy. Si bo a enjoy e video aki, kòrda duna un thumbs up. Amiganan, yuda mi yega 5K ku e channel aki. Subscribe si bo no ta di subscribe ainda. Share e video aki. Bisa bo mama, bisa un amiga pa bisa un amiga pa subscribe to mi channel. Ok, amiga? Um, pero echt danki pa wak, danki pa e support. Mi ta aprecia masha, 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 masha hopi mes. Mwah, sunchi pa bo. Anto pasa un dushi dia, anochi of whatever e ora ku bo ta wak e video aki. Ok? Bye amiga!